E reunion ku formador a bai bon, tabata un reunion hopi informativo, den kual nos komo inspektie a trese dilanti ja, e partinan mas prinsipal den nos trabou di inspektie, kual ta kontrolá e kalidat di enseñansa. I tambe nos a menshoná loke ya kaba a kuminsá pa loke ta e doorlichting. Nos tur sa ku nos ta bezig ku un doorlichting onderwijs den kuadro di e landenpakket. I tabatin bishita kaba di un delegashon di Hulanda ku huntu ku Inspectie di Aruba a kuminsá ku e trabounan di doorlichting. Over di esei tambe nos a duna un relato, algun punto di kiko ta bezig kaba. I tambe tabata tin oportunidat ku nos por a kontestá preguntanan ku a wòrdu hasí pa loke ta e trabou di inspektie i kosnan ku ta rekardá enseñansa di Aruba. E doorlichting den kuadro di e landenpakket, un di e puntonan aden ta e doorlichting pa loke ta enseñansa. E doorlichting ta wòrdu hasí dor di Inspectie Hulanda huntu ku Inspectie Aruba, den kual ta bai wak kiko ta e doelmatigheid di nos onderwijssysteem, e inefficiëntiesnan ku tin, aandachtspuntennan lo bin naturalmente den un raportage, e promé raportage, tussenrapportage ta bin na òktober, den kual lo bai duna rekomendashonnan pa konan ku mester drecha, lo geef aan kosnan ku ta kana bon. E ta bai ta un análisis, bo por bisa, di kon e enseñansa di Aruba ta draai.